Ika at ing Ibpa. Para karing sablang komunidad Kristiana at denominasyun, mililele karing karelang pamisungalit at pamialiwa, dasan da sana ing kabilugan a katutuan, lalam ning pamuntukan ning kalili nang San Pedro, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu keng pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para karing teologo, agyamang e lalapat king makataurang pamagmatulid, parati sanang ipakit ing lubus a kapamintuan karing turu ning Santo Papa, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para karing miasawang mikakawani na, o atyu king miginting pamikawani, patawaran da sa ing kaplasan lub ning metung at metung, at magumpisa lang pasibayu king sagiwan a lugud ning karelang matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para kekatang ngan, malino ta sanang atalastas king ing munta ka king Ibpa, e na buring sabian ing pamangawani kang Jesus, nune ing pamakiagum keya, mangga man kapilan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, ipagkalub mung maniwala kami karing amanung gingkas mu, at magtiwala karing dapat a depatan mu, at daraptan mu pa anggang ngeni. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la at munta king libutan. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Maging kekang katawan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ayin kaniting kapagmasusyan, king danganan ding apostol Felipe at Santiago, ilako mu sa ing dungis at padalisayan ning kekaming kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ning anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing dapat ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau,